Firwat hues du dech hei gemellt? Du hättest och doheem kënnten Diät man, méi Sport man. Firwat bass du bei der Revue-Aktioun dobäi? Also doheem Sport an Diät hunn ech schonn ëfters gemaach. Ech sinn eigentlech dobäi, well well et ëmmer méi schwéier gëtt, fannen ech. Also ab 40 ass et ëmmer méi schwéier ginn. An eigentlech huet meng Frëndin mech e bësselchen animéiert dozou fir matzemaachen. An dunn hunn ech gesot, ok gutt, do hues de vläicht deen Drock, dann da muss muss jo eppes geschéien. Und wéi ass elo däin Zwëschenfazit? Wat wëlls du soen? Wéi spiers de dech no zwouenhalb Wochen dobäi? Ech spiere mech elo gutt an ech hunn elo, also zwou an eng hallwe Woch hunn ech elo 1,1 Kilo ofgeholl an et geet eben net méi esou séier an ech denke souwisou ass et vläicht besser wann ee méi lues ofhëlt, dann hëlt ee se och herno vläicht net méi esou séier zou. Et ass einfach e bëssen Sou en anere Rhythmus deen ech mer ugewinnt hunn, sou einfach meng Ernährung e bëssen ëmgestallt. Also ech maache lo wierklech keen, kee strenge Regime. Ech passen eben e bësselchen op wat ech iessen.